खुलुमखा जत खापानि दाखर कुकसं तिनी kaisa kokno tiyui o video naroni bwskang ba video ni bisingte narona thaisa thani kok sana bagi phaimani abangkha narok jotono saimano tabungni hapang bidya jyotini mungrugui chini je kokbor kok amani kok je kokno 1979 19 January chini government by hapang by goshi nahar jak ba goshi nahar mani yabolo KBT teacher niyuk khlaijabai tongmani eba khaba kokbor phurungjabai tongmani thekaba o hapang phaiui abono bidya jyotini mungrugui school ni sini o kokbor kokno normani chaitugui tongmani abo hai kok mane jeng TSU norok nukhana thangnai jorago paper rogobo nukhana norok jeng abono education director thangnai jeng deputation rally lekha malai lekha protest rally khlaikate school tribal joto jagao thai aboni against jeng khorak disaka sejong o khorak disamani yabulo belaino koktoma kaham abongka hapang jeng abo haisini protest nugui borok ma bosikha je tabu jotono kokborok nagui mannai kokborok na tui pori mannai phiakaba jodi se o gosimane yabulo phano jeng jodi kono school kokbor subject tuiui jodi haino hai tei waisa jodi school naharia hungka abone against norok khorak disari jeng bai bai norok kurungdi jeng thangi protest khlainai sejong chini o joba o je TSU ni joba khlaimani o joba khlai thani je chini logetor nairokno jeng belakhana hambai marugo abo haikena jeng jobani bisingtuino chini samung rokno charinani nangnai to tini abo hai jobani je success ongmani abo chini bagai joto chini o joba kuthumnai chini TSU ni adong rokno belakhana hambai ganagini school ni student rokno belakhana hambai norok khorak disamani bagai so final salobo atikheno chini TSU ni joba tongnai tibra saham kareni bagai abo haikena norok kosono logiredi phanedi jotno belakhana hambai khulumka TSU ari lokto